Tugiye kwakira undi munyarwenya witwa Muhinde, ladies and gentlemen. Amashyi menshi cyane twakire Muhinde. Umeze mutese? Oya nabitiye nta kibazo. Ya natiye ndaberwa. Mukaye nyuze ku mupolisi ndi kwinjira muri ka Kigali. Yarankubise. Yarari kunsaka, arambwira nkumva ngo rekera kunyinisha. Ngo ndi kugusaka ngo nkahera hasi ngo nagera hejuru nkakubura. Guhaguruka ngo wikunama. Giti. Salam. Bonye ko nambaye agacongo karekare se. Ndi gutera ikirenge mu cyawe. Yaje. Harya yitwa ndo umwana. Ni reba urungano sha. We winsuzugura nubwo tureshya situngana. Ararize. Pepera. Kagapira kagukwira. Abafotografe hano ndabakunda, bakunda kumfotora amafoto nkaza ndi muremure. Nayo mafoto nkunda guha abakobwa. Hari umukobwa naye haje wundi arayakunda cyane. Arambwira ati tugomba guhura. Duhuye mbona ararakaye cyane. Ko ku mafoto nabona guri umusore ushinguye. None ndabona ushinze. Ariko ibisa birasabirana. Ubonye amazi mureshya aba ari yuzana. Ubona abantu bahindutse inzoga naba ndagashoti. Kenisol. Ejo bundi twajyanye gukina agapira Kenisol. Hari habaye akamace k'abahanzi. Tujya mu kibuga noneho bano batipe barebare baza babagiti bafite ukuntu biyemera baraturanye abantu kwabo. Kenisol arambwira ati musaza ngiye nawe noneho turi kumwe nawe kama tujya kuri attack. Twabakubise contre attack babaduhaye corner. Ngiye kuyitera Kenisol arambwira ngo uva ugashyire hejuru. Mbona kama nawe ngo mu mitwe turiyo. Ndebye mbona umutwe uri mu maguru ya giti. Ntabwo biba byoroshye. Ligano umeze neza. Wambaye neza. Zaba nawe wambaye neza. Kamanda we turasa. Muyoboke namubuze. Muyoboke yarambwiye ngo yagiye muri gospel. Ngo sinzongere kumuserereza nabi. Mumfashe dushaka ukuntu twabwira umukozi w'Imana ko ari mugufi tutamukomerekeye. Ufite impamvu yatuma Esarari wawe. Amena. Dukoresha imirongo muri Bibiliya. Reka nkoresha umurongo muri ya mufite ikintu muhuriyeho. Iyo nkubonye unyibutsa umurongo uvuga ngo Yesu ararira. Niwo murongo mugufi muri Bibiliya. Ariko wowe bimbwira nsigaye nkunda gusenga nkawe. Ku cyumweru nagiye no gusenga. Njya mu rusengero rw'abarokore. Muri kosa nicara imbere. Baheze mu mwanya wo guhimbaza ndahaguruka. Ndahimbaza numva abakecuru inyuma bari kongorerana. Ngo disi yafashijwe aranapfukama. Rakoze.